Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku akan membuat original slime. Sebelum mulai jangan lupa untuk klik like dulu dan subscribe ya. Daripada kelamaan langsung kita mulai. Alat dan bahan yang kalian butuhkan adalah clear glue, white glue, sabun, boleh pakai merek apa aja ya, air, slime activator, wadah, dan pengaduk. Pertama masukkan clear glue Povinal. Di sini aku pakai merek Povinal ya, boleh pakai merek apa aja. Lalu masukkan white glue secukupnya ya. Lalu aduk sampai merata. Lalu masukkan air secukupnya ya. Lalu aduk deh. Airnya jangan terlalu banyak ya guys. Lalu masukkan sabun. Lalu aduk ya sampai merata. Lalu masukkan slime activator secukupnya ya. Lalu aduk deh. Dia mulai menggumpal ya slime-nya. Dan boleh tambahkan slime activator lagi. Lalu aduk lagi. Kalian bisa tambahkan sabun ya, lalu aduk lagi. Aduk ya. Tadi aku udah tambahin slime activatornya ya. Udah jadi deh slime-nya. Ini glossy ya. Kalian bisa diemin selama 2-3 hari, nanti dia akan glossy banget. Ini aku mau nambahin slime activatornya sedikit ya, karena di sini masih lengket, agak sedikit lengket gitu. Aku kasih satu tutup botol ya, satu tutup botol slime activatornya. Aku aduknya pakai tangan aja. Ini dia keluar busa gitu, tapi nggak apa-apa kok. Ini dia hasilnya, stretch banget dan glossy, dan ini enggak sticky ya, ini holdable banget, nyaring banget suaranya guys. Jangan lupa untuk klik like dan subscribe ya. Dan yang mau request video, aku bikin video slime apa lagi atau bikin video apa lagi yang menarik, boleh komen di bawah ya. Dan yang mau aku subscribe, boleh komen di bawah ya. Tapi harus yang jujur ya guys. Ini bagus banget. Ini lem white glue-nya di sini. White glue aku beli dari CNG Slime 15 ya. Kalian bisa lihat di Instagramnya. Aku akan mengganti nama slime-nya yaitu Glossy Slime. Segitu dulu video dari aku, semoga kalian suka. Thanks for watching, see you next video, bye.